Nous sommes venus ici pour vous présenter notre association, donc King Goulouman, deuxième édition, et nous voulons organiser un événement au village. Nous voulons organiser beaucoup des activités au village pour l'organisation de notre deuxième édition, donc King Goulouman. Nous envisageons beaucoup des activités, y compris l'assainissement et le sacrifice, le reboisement, et nous envisageons aussi d'organiser une journée mondiale au stade omnisport de Boal Goulouman. Nous lançons un appel pour tous les fils qui se trouvent ici à Conakry et à l'intérieur du pays de nous soutenir, parce que nous avons un manque de moyens ici. Nous demandons tout le monde de nous soutenir pour mener bien ces différentes activités-là dans notre localité, car c'est pour le bonheur de notre village Goulouman. Nous avons décidé de mener cette activité car nous savons tous actuellement, pour le développement des localités, il faut ce genre des événements et inciter les gens de partir au village pour voir quels sont les problèmes qui se trouvent là-bas et ensemble nous allons essayer de trouver des solutions car l'exode rural est là et la jeunesse se trouve ici à Conakry, le monde rural est abandonné. Et c'est des vieux seulement qui se trouvent là-bas. Maintenant, nous avons envisagé d'organiser un tel événement pour inciter les gens de retourner à la source, voir les problèmes qui sont là-bas et essayer de trouver une solution. Haray hannde ko hewtini men ɗoo ko fii présentugol projet initiaɗo fii Donkin Goulouman. Donc, haray on projet ɗon, ko men waɗani mo en place ko fii favorisugol développement localité amen on, ɗum ko Goulouman. Donc, haray himen prévu activité ji bus, haray himen prévu wano hoosugol laawi ɗin, wano ka juulirɗe, ka lieu public ji, men, himen eɓɓi kadi waɗugol sadaka, ɗum no ine sacrifice, himen eɓɓi kadi organisugol ballon, ɗum ka terrain amen, ka innetee ɗon Boal Goulouman. Donc, haray ko men hewtini men ɗoo hannde, himen tori jibinande Goulouman fow, jibinande Teliko fow, yo ɓurtu men wallitagol fii no projet yaara yeeso. Non seulement haray men tori ballal côté financier, haray ɓe wallu men, men projet on no ɗumannora, no laatora. Ɗin ɗon piiji no gasira. Haray association on golli piiji bus, yimɓe ɓen no weltana, haray wano laawi waɗaama ton, lekkol darnaama, maître école ɓe fow naɓaama ton, haray forage ji kadi no jaseeje ton, jasaama wano nokkeeli ɗiɗi yaltaali. Toujours haray association on e ressortissant on no weltana, hiɓe wakkili moƴƴi, haray toujours himen tori ballal.